Están preparando la fogata en cerillos. Qué cool. Y café. Miren, ya van, están listos. Y cuando mi prima se espantó como una vivaracha. Listo, miren cómo se prende. Oh, Una mini fogata, ¿les gusta? ¡Ay! Lo que más te mal. Acércalo más a la lumbre. ¿En serio? Pónselo ahí arriba. ¡Ay! Parecieron chispitas y por eso me alejo. Uy, mamá. Mírenlo desde cerca. ¡Uy! ¡Se van a quemar! Sería chido que fueran chispitas.